noh, see taust on ju selles mõttes laiem, et küsis, et miks Eesti ei ole Delaware. Et meil, seal see taust, kõige asja taust on ju see, et meil on toimumas või toimunud aastaid juba selline äriõiguskeskkondade või üldse õiguskeskkondade selline võidujooks. Et meil toimub selline võistlus selle üle, kes suudab luua parima ühinguõigusliku või üldse äri tegemise mõttes õiguskeskkonna. Delaware on selles osas olnud aastaid maailma esirinnas. Et kunagi ju oli meil justiitsminister Rein Lang, kellel oligi selline slogan, et teeme Eestist Euroopa Delaware'i. Et toome kõik Euroopa äriühingud siia. Aga nüüd küsimus, mis need asjad on, mida me peaksime tegema selleks, et Eesti või maailma ettevõtjad tahaksid ennast registreerida Eestis ja olla nii-öelda Eesti ettevõtted on ju siis sellise registri asukoha ja siis ka sellest tulenevalt kohtualluvuse mõttes. Üks on tõesti see, et äriõigus, äriühinguõigus peab olema hästi paindlik, lubama palju asju, aga seal on ju palju muid küsimusi ka, maksuõigus. Meie maksuõiguslikult ei ole nii progressiivsed võib-olla äriühingu mõttes kui Delaware, kuigi meil on ju see ettevõtte turumaksu sisuliselt dividendide või ainult dividendide väljamaksmise korral, et seda ei ole. Et iseenesest on need eeldused olemas, et siia teha. Meil on üsna hea äriühingu õiguskeskkond. Eks neid muudatusi ja parendusi tehakse ju kogu aeg. Seal on küsimus ka selles, mis on ütleme, ettevõtte asutamise, loomise, ülalpidamisega seotud kulud. Ju oli siin aastaid ka vaidlus selle üle ja mõnes mõttes ei ole veel lõppenud, et kas Eestis võiks olla võimalik asutada 1 euroga osaühingut. Et meil on siin olnud piiratud kapitaliga ühing, aastaid on ju osaühing, 2500 eurot. Taust on see, et kunagi tal oli 40 000 krooni, mis oli tol ajal on ju suur raha ja see mõttekäik oli see, et see kapital peaks olema siis nii-öelda võlausaldajatele selliseks tagatiseks, et selle arvelt on võimalik võlgu maksta. Tänaseks me oleme jõudnud sinna, et see sisuliselt ju meil nüüd ongi juba võimalik ilma rahata ühingut asutada, varsti jõustuvad need uued muudatused ka, kus ka formaalselt enam ei pea kapitali olema ühingul rohkem kui 1 euro. Et ka see on tehtud. Et nüüd järgmised asjad ilmselt selleks, et need kõik Euroopa ühingud siia koliksid saavadki olla pigem sellised nagu mainekujunduslikud. Et õiguskeskkonna mõttes meil on üsna soodne see keskkond täna. Delaware'is, mis on teistmoodi, on see, et seal on aastaid selle muu toetava keskkonna ülesehitamisega tegeletud. Seal on advokaate, kes teavad ühinguõigust, kes soovitavad sinna minna oma ühinguga, sul on seal pangad, kõik muu asi, mis külgneb, mis ei ole otseselt enam õiguse küsimus, vaid on selle väline. Et kui nüüd küsida, et kas seda kohut on vaja siia Eestisse luua, siis see kohus on ilmselt kõige selle muu jätk. Et kui me suudame luua sellise ühinguõigusliku või üldse muu keskkonna, kus kõik ettevõtted tahavad Eestisse tulla üle Euroopa, siis ilmselt on ka tekib see kohus või tekib piisav hulk juriste, kes nende teemadega tegelevad. Ega see ei pea olema ju riiklik kohus, see võiks olla ka vabalt ju vahekohus, arbitraažikohus. Meil on kaubandustööstuskoja arbitraažikohus, mis kõige rohkem ilmselt kõigist vahekohtutest vaidlusi lahendab. See lahendatakse aastas mõnikümmend asja. Et kui see keskkond oleks selline, et siin on väga palju ettevõtteid ja meil selline vahekohus, mis suudab sellega hakkama saada, on olemas, siis ongi.
nii nagu Terrafaaris. Aga noh, ega see selles mõttes iseenesest ei teki, et selle nimel peab ja eelkõige on see, see küsimus nagu riigi ja keskkonna turundusest, kuidas see keskkond siia tekiks.